Franco, amunì, pi l'amici nostri. Ah, mi dispiace, ma è tanticchia troppu leggera. Problemi? Ultimamente con le guardie facemu difficoltà. Ci sunnu troppi controlli, occhi d'unnegghè. U novu capu purtò i soi òmini pi dàricci na manu e i capi mastri ci vaddunu i spaddi. Amu a ricuddàricci comu funzionanu i cosi. Esatto, bravo. Putemu fari qualchi cosa pi vuatri? L'ammancu è dovutu a una spedizione ca fu purtata a la dogana prima ca ci arrivassimu nuautri. Ci fu un cambio di personale. C'è un compratore. Buonu. Ma c'è macari un pianu? Secunnu tia? Vuatri, cu Leo. E senza fari buiddellu, u capisti? E tu? Ti nni stai ccà a raspariti i cugghiuna? Amu a parrari d'affari ccà. Forza, amuninni. Franco, Nero d'Avola. Mancu ci avissi addumannatu di dimmilla a scacciari a racina. Scopa! Amunì!